Sì. In realtà la nostra salute psicologica, tuto quel che volè, xe uno dei centri più importanti che se pensa che xe tipo la testa, el cuore, invece xe la panza. A me pensavo che uno dei centri più importanti xe el CIM, pensavo che... Eco, qui, la panza. Metà co le prugne, eco dove doveva andar. Le prugne xe fantastiche parché le ga questa roba gelatinosa che va ad accorporarse con quele robe che dopo se sposta dentro la panza e che va qua. Se pol andar in bagno, insoma. Fa ben, sì, fa ben. Bon. Ma no stemo sotovalutar, xe un casin de gente che dentro la panza ga tanta roba. E no sa. Alora, no sa, tra l'altro. No, no sa. Ma savemo tuti, insoma, che là soto, insoma, sucede dele cose. No, chi che ga più presente, disemo che ti te ga abastanza presente sta roba. Eco, mi savevo che ogi andava a finir ben. Oh, me pare un belisimo primo argomento. Primo argomento xe come xe entrar in... Come va de corpo Flavio? No, a parte come va de corpo tuo marì? Questo xe un po' tropo generale, andasi un po' più nel specifico. Come xe entrar in bagno dopo che xe stado Flavio Furia? No, che gavemo due bagni, per fortuna. Che gavè fato... La prima roba che go fato, go cambià casa per aver due bagni. Perché in precedenza succedeva invece che... Sì, e uno rigorosamente con la finestra, dove xe l'unico dove deve andar Flavio. Eco, ma, cioè, ma me par giusto dir queste robe qua in una, cioè, mi no lo trovo ben. Scusa, no lo trovo ben. Cioè, finora mi go ciapado solamente merda, efetivamente. Ma no!